Srangsalo kok toma thumlai rongni panda khlai saka bisibrumni haino taklai bisiobo Jisu Krista azimar saloduk sawi songsajangmani thangi tongo Christmas mela khumlungo. Pulano ang hambairu norno norno tini sing oro norno media rongma maring mani kayom tui sing khumlung Baptist Pastoral Circle ningai nusisa bar Christmas bani khanya ni thang tongo nga kokno kisa sanani bagai norok no maringkha aun bagai norok tini soi jorawono phai sokoi bemani bagai norok media rokno press rokno joto ningai sing hambairu norok no te tini o jagao o press meet o manjaknai joto adong rokno ang pula buskang Christmas bani te Christmas ningai norok no khaka hamya paro ang pulawo sini bisingo tini je borom gonang rok je phaimanjak phainai rokni kisa sini mungrunai yangani yagra bukhago tongo sini circle ni president borom gonang dikon Ronjit Debroma bo tongo tai sini Southern Baptist Association ni Vice President Dikon Doniram Debroma bobo tongo tai ani yango debra bukhago tongo sini circle ni no Vice President Dikon Hebola Belkoloi tai bini gana drobo tongo Mr. Sanjoy Debroma bo circle ni Assistant Secretary tai nusisa bani committee ni bo convener aba haike sini yang uklogo te kaisa tongo bini gana wo sini circle ni KCR boromona tikon Sosindra Debroma aba haike sing yango sini uklogo bazar tongo sini circle ni convener choir convener boromona Prosanto Debroma tai yango basajak tai khoroksa tongo sini nusisa banik luajina thang tongmani committee ni treasurer boromgonang Dikon Sondram Debroma aba haike yango tebu tongoyo boromgonang Okil Debroma tai boromgonang Sadon tai boromgonang Mono sing tinawa haike sing o jagao pailaiya ngabon bisingo tabuk o banik noruk sawoi kok thaja thaini norni buskango kok naraknai sini circle ni president boromgonang Dikon Ronjit Debroma belai hambai sini muthangnai sa subrai jisuno tini sing Kumulung Baptist Pastoral Circle ni ngai oro sini SNB by President tai sini Kumulung Baptist Pastoral Circle ni by President tai sini Kumulung Baptist Pastoral Circle ni Secretary tai Kumulung Baptist Pastoral Circle ni Assistant Secretary tai Kumulung Baptist Pastoral Circle ni sini KCR abo hake sini tai ungklugo sini Dikon ro botongo ambagi jotono tini ni opungo hambaya faro tamni bagi hingangkai sing Kumulung Baptist Pastoral Circle ni ngai mela 21 tomo mela khainen bagi sing thanglai tongo 4-5-6 2023 December am bagai o amsani joto lukurok no haka hambai ke kobogo tai o amsani bania khainai tai painai joto lukunono o dugan rok booking khayai oro phallainani ba pailainani bagai sep sap manai am bagai lukurokno kobogo khayai a melawo khayai manjaknani bagai tamni hingkai mela taklai bosob brum no sing abahai mela khailai tongo
taklai bo seng o 21 melao seng kaisa tai kaisa 25 Disember taklai bisi 2023 o a 25 Disember ni bagai seng Christmas bani ni bisingti kai kaisa tai kaisa hamjak mung tong kesang ni boyar kai tor seno sibri ruan hnei angkha klaio abon bagai lukrokno kisisa koknar ma bisingti kai jotono no o amchani lukrokno hambaya pharei seng tini ang kisa koknar mani orono hambai ruoi muthagai rekha hambai